Matipung Tiniali adunghet mate Doldoli kacheleng atovar along ningkreng pupe barla pupe Langkili kaiketa palangso lidung si do. Ningkreng barla ta tovar along Langkili palangso lidung nanglitum theklonglo ma? Theklonglelang pulote Diphu arongsopi along kedo Matipung Tiniali adunghet Doldoli kacheleng atovar nanghumriknon. Lake Karbi Anglong, ladak ke ki-un-e asai si ave. Lasonsi Matipung Tiniali adunghet mate Doldoli kacheleng atovar along ningkreng pupe barla pupe Langkili kaiketa palangso lidung si do. Bangso atovar lang palidungversi world record ta kemanthuji anpinlo. Lang-iktha bangso atovar. Tovar ma mate langroi ma kapangthek atumsi chetorokji. Bangso atovar chelenglote ningkreng ma barla ma nangli pangthek sungkrungji. Kaiketa lang pabiplaksi anong kachethang. Langsun anta sose adim pulote bangso atovar henlo. Bangso atovar ke kangthir penle anong kachethang kali. Drain alang keter kili palangso lidung keter ke-er pensi anong kachethang, lata poriborton lo putang. Ahoklo, ningkreng ningthi pulote arve jangje pura aduk jangphlung apor ahutsi Matipung Tiniali adunghet mate Doldoli kacheleng atovar along lang pabiplak kopi koson pen ma rat atum atehang chepachengriplo. Bangso atovar akung along keter ke-er alang kepaliji aphan pura drain selam pon do. Bonta arni dingklui pen drain kevak dak ajok nemthu nem-ui keter ke-er alang kili ajok ningkreng pupe barla pupe Langkili kaiketa palangso lidunglo. Bangso aphuthak abatai batai pherangke atum birta pachethanglo. Bonta arpu kedo atum ano kangthong amek kave chekrongdet ajok tovar kacheleng arat atum kesung kachetong nang. Lasi arpu kedo atum pi apotsi langding ma? Lapen mentusi amek prangsi tovar lapen town kapangthirji ma, lake aporsi ephan ethanpo. News Desk Report, North East Karbi Live.